إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Хьай бусалба вежарий, дӀадахана хилла долуш долу хутбангахь вай дийца долийра Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хьадис. Ӏазиб кӀант Барраъс дийцина хьадис дара иза. Оцу хьадисангахь вай хьахийра, АллахӀ Дела цхьаъ вина хилла волуш волу муъмин стаг, АллахӀ Дела дика лай, иза дӀакхалхачу замангахь иза дӀакхалхавар, тӀаккха цуьнан са стигала хьаладигар, цуьнан стигалш хьаеллаялар, АллахӀ Дала и къобалвар, и стигала са хьаладуьгучу хенахь, и хьаладигале цара хаза хьажа йогӀу ма а тоьхна, ялсаманен чуьра еана хилла йолуш йолу оцу малайкаша. ТӀаккха хазниг марчо а хьарчийна и стигала хьалавигар, цунах гуттар а чӀогӀа хаза хьажа йогӀуш иштта хир ду. ТӀаккха оцу малайкаша, стигалахь мел долуш долу малайкаша, ма хаза цӀена са ду иза, хьаладуьгург хьенан са ду те бохуш, цара и хоьттуш, иштта хьенех кӀант, хьенех ву хӀара, цуьнан са ду хӀара бохуш, цуьнан хаза цӀераш йогӀуш, оцу малайкашна иштта и са довзуьйтуш, оцу малайкаша, тӀаккха цуьнан Деле гечдар доьхуш, доӀанаш деш, Далла эш хьаладигар, юха и Дала и къобалдар, и са юханехьа, и са тӀаккха каш чу далдар бохуш, иштта дуьйцуш дара вай. Цигахь вай элира, тӀаьххьара и декъала хилчу хенахь, цуьнан жоп деллачу хенахь, и жоьпехь и нисвеллачу хенахь, хьан Дела мила ву, хьан дин мила ду, хьан пайхамар мила вара бохуш, цуьнан хеттарш динчул тӀаьхьа, и жоьпехь нисвеллачул тӀаьхьа, цхьана хазачу суьртахь, гуттар а хаза бедарш тӀеоьхна, хаза суьртахь долуш цхьа адам тӀедогӀур ду цунна аьлла. Гуттар а чӀогӀа хаза хьажа йогӀуш хир ву иза. Цо эр ду цуьнга: «أبشر بالذي يسرك», хӀинца бу хьуна кхаъ, хьо воккхавен волуш волчу массо а хӀуманца кхаъ бу хьуна бохуш, иштта тӀевогӀур ву иза. ТӀаккха веллачо эр ду тӀаккха: «من أنت», хьо мила ву, хьан юьхь цхьана кхаъанца вогӀучун юьхь ма ю хьан, хаза бедарш йоьхна, къегина хаза хьажа йогӀуш хьо волу дела, боху цо иза. Вукхо эр ду тӀаккха: «أنا عملك الصالح», ша ахь дуьнен чохь дина хилла долуш долу хьан дика Ӏибадат ду хьуна аьлла. Ахь дуьнен чохь дина хилла долуш долу, хаза хилла долуш долу Ӏибадат ду хьуна аьлла, и стаг ша декъала хилар билгалдер ду цуьнан эццехь, тӀаккха бохур ду цо: «Я АллахӀ Дела, къематде хьахӀоттадахьара ахьа, и къематде чекхдаьлла, шен ялсаманен чу дӀахьур вара ша, шен доьзалшка дӀахьур вара ша, тӀаккха шен неӀматашка дӀахьур вара ша», бохуш, иштта мах беттар бу цо, элира вай дуьххьарлечу декъангахь оцу хьадиси. Декъала хила волуш волчун хьал иштта хир ду аьлла. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху декъах а дойла вай. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ийман чохь дахар лойла вайна. Къуръано, суннато ма боху АллахӀ Дала даха тавфикъ лойла вайна. Ийман чохь долуш кхалхар дойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. ХӀара хьал хьенан хьал ду, хӀай бусалба вежарий? ХӀара хьал ду шуна боданашкахь АллахӀан Ӏибадат дан гӀиттинчеран, дийнахь а марханаш кхаьбна хила болуш болчеран хьал хӀара ду шуна. Дуьнен чохь ша вехачу замангахь эрна долуш долу къамелах дӀавирзина, хьарам долчух шен матта ларбинчун хьал ду шуна хӀара. Хьарам долчух шен бӀаьрса лардинчун хьал ду шуна хӀара. Хьарам долчух шен хазарш лардинчун хьал ду шуна, бусалба вежарий. «وطهر قلبه», шен дог цӀандинчун хьал ду шуна хӀара. Хьаннах? «عن الحسد», хьогӀанах, «والعداوة والبغضاء», цабезамашех, мостагӀаллашех, цхьацца оьгӀазлонашех, «والكبر», кураллашех шен дог а цӀандина, «والبخل», бӀаьрмецкаллех, иштта кхидолуш долу, адаменгахь хуьлуш долуш долу сахталлашех шен дог цӀандинчун хьал ду хӀара. Дуьххьара Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийнарг. «من ربك», хьан Дела мила ву бохург хӀун ду те, бусалба вежарий? «إنه اختبار للتوحيد». Хьан Дела цхьаъ варе, хьоьгара хьаоьцу ихтибар ю хьуна иза, хьоьгара хьаоьцу экзамен ю хьуна иза. «فلن يستطيع أن يقول ربي الله». Сан Дела АллахӀ ву ала цигахь жоп далур долуш дац шуна, «إلا من أطاع الله», АллахӀан муьтӀахь хиллачунна а бен. «وتعرف على الله». И АллахӀ Дела вовза гӀиртинчунна а бен. «ولم يخش إلا الله», эцу АллахӀах бен ца кхоьруш хиллачунна а бен. Цуьнан хьал иштта ду шуна. «ولم يستغن إلا بالله», АллахӀ Деле а бен шена акха орцаллех хила волуш волчун. «ولم يعط إلا لله», ша лучу хенахь цӀена Делан дуьхьа. «ولم يمنع إلا لله», ша духу тухучун цӀена Делан дуьхьа ца хилчун. Цундела, ай бусалба вежарий, Сан Дела АллахӀ ву аьлла хьуна жоп далур долуш дац хьуна, и АллахӀ Дела хьуна вовза а вевзина, эцу АллахӀан хьо муьтӀахь хиллачул тӀаьхьа бен, эцу АллахӀа хьо кхоьруш хилча а бен, эцу АллахӀ Деле хьо хьесталуш, эцу Деле доьхуш хьо хилча а бен, хьуна цунах жоп далур долуш дац хьуна. Ойла ян там бу цхьаволчо, сан Дела АллахӀ ву аьлчахьана, суна хууш ма ду иза. ХӀан-хӀа. Эцу АллахӀан хьайн дахарехь хьо вехачу замангахь, эцу АллахӀан хьо муьтӀахь хилча бен АллахӀ Дала эцу жоьпе а вайх цхьа а нисвийр волуш вац шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ винчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шеца декъашхо варх АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай. ШолгӀа хаттар, «Ва ма динука?» аьлча, хьан дин хӀун ду аьлча, тахана дукхах болуш болчаьрга хаттар дичи, шен дин муьлхарг ду, ислам ду ала хуур ду вайна. Амма оцу исламан баххаш бийцахь аьллачу хенахь, валлахӀи, и баххаш бийца хууш нах чӀогӀа кӀезиг ма бу вайн юкъахь. Тахана хаа аьтто буй те, таро юй те аьлчи, еша меттиг ма бу вай, Ӏамо меттиг ма бу вай, хатта меттиг ма бу вай, тӀаьхьакхиа агӀо ма бу вай, амма оцу хӀуманний бала боцуш паргӀат Ӏаш ма ду вай. ВаллахӀи, сан дин ислам ду аьлчи, и шен дин исламан баххаш ца бевзаш чӀогӀа дукха бу-кх вайн юкъахь. Иза доккха гӀалат ду иза, вай йоккха ледарло ю иза. Исламан пхиъ бух бу, хьалхарниг АллахӀ Дела цхьаъ хиларе тоьшалла ду хьуна. ШолгӀаниг хӀун ду? ШолгӀаниг дер ду а ламазаш дар. Ламазаш дар. Фа айнал мусаллун? Мичахь бу ламазаш дийраш? Фа салатул фаджри таинну ва таштаки. Пхьуьйра ламаз белхамаш беш ду хьуна, шена чу богӀуш цхьа а бац бохуш. Ва бакъис салават таинну ва табки. Дисина долуш долу ламазаш шена жамаӀате богӀуш бац бохуш долхуш ду-кх. Мичахь бу ламаз дийраш, шайн бусалба вежарий? Вай дӀабохку, вай а баккха, мичахь бу ламазаш дийраш? Мичахь бу АллахӀе шовкъе хилларш? Мичахь бу ялсамане яккха гӀерташ берш? Мичахь бу жоьжахатенах къаьхкинарш, кхерабелларш? Мичахь бу АллахӀ Дела везаш берш? Мичахь бу Делан элча везаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Цуьнан жоп тахана-м АллахӀ Дала хьалхуьйцийла вай. Тахана-м цуьнан хьал бийшина Ӏаш бу-кх. Шай-шай чохь паргӀат маьрша а бевлла бийшина Ӏаш бу-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара маьждигаш дезар лойла вайн. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боданашкахь Ӏибадат дар хаза дойла вайн. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дийнахь марханаш кхаба хаза дойла вайна. والمسلمون يمرون على المساجد كأن الأمر لا يعنيهم. Тахана вай замангахь бусалба нах церан хьал муха ду хьуна аьлчи, «حي على الصلاة» аьллачу хенахь, азан дечу хенахь, и шега ца аьлла санна, и тергал а ца делаш, маьждиган гонах хьалха дӀалелаш бу-кх. Оцу маьждиг чу а ца бохуш. Вай хьал ду шуна иза. Кхин нехан хьал дац шуна, вай хьал ду шуна. Азан дечу замангахь, деллахь, кхин хӀумма ца хилча, маьждигехь деш азан ду-кх аьлла, шен къамел сацош нах чӀогӀа кӀезиг хилла вайн юкъахь. Тахана вай даккхий къамелаш дара, хӀокху жоьпа юкъе вай нислур дац. Сан Дела АллахӀ ву ала кечам бан беза, сан дин ислам ду ала кечам бан беза. Бац беш кечам, ай бусалба вежарий. Кечам бан беза вай синош, вайгара хьаозадалле хьалха, кечам бан беза шуна, бусалба вежарий. «حي على الصلاة» бохург-м доккха хӀума ду шуна. «حي على الفلاح» бохург доккха хӀума ду шуна. Декъала хиларе вола. Декъала хиларе вола бохург ма ду иза, чӀогӀа чулацам болуш хӀума ма ду иза. Декъала хиларе вола, ялсамане яккха вола, АллахӀ Дала хьайна гечдаре вола, АллахӀ Дела волчу вола бохург ду иза. «حي على الصلاة، حي على الفلاح». Оцу замангахь, оцу ламаз ца бахкарел совнаха, и ламаз деш болчарна новкъарлонаш еш леза хьан нах кхуллу-кх. ВаллахӀи, азан дечу замангахь, оцу маьждиге цкъа а ца богӀуш болчу метта хилчи, и азан дечу хенахь цунна эхь хетта, оцу маьждиг гонах хьалха вер ма вацара со. Оццул а хаза дац тахана вайгахь долу хьал, гӀеххьа ледар ду вай хьал, нагахь санна вай хийца ца лахь, вай тӀе ца дерзахь. Ва хӀун хала ду те, хьо дехьа волу замангахь, вай азан деш ма ду вайна-м аьлла, саца а сецна, цу чохь 15 минот а яьккхина, хаза фард ламаз а дина, бисмиллахӀ аьлла, кхидӀа дӀаваха хьуна те новкъарло йо те, хьо стенна тӀаьхьа висина те, хьо хӀун айбина воьдуш ву те, хьан хӀун галдолуш ду те эццахь ца сецча? Дера дац, цхьаьллиг цхьа хӀума галдолуш. Цхьаьллиг цхьа хӀума вай галдолуш дац. Я цхьа а вай боху вовшах беш, боху ма бац. Амма хӀетте а хьердевлла, хӀара синош хьердевлла, до невозможности сихделла хьердевлла-кх вай. Дегнаш чохь тем бисна а бац вай. АллахӀана Ӏибадат дарехь тем ца бисина вай. Маьждиг чу даьхкинчу хенахь, клеткаш даьхкина, хьол олхазар санна, хӀо чохь хӀара-хӀара гатлой, хӀо ца ца даккхало вайна. ХӀунда? Вай синош арахь ду. Вай ойланаш арахь ю, вай ойланаш дуьненан царний ю. АллахӀ Дела волчу веана волчуьнний ойла арахь хилча, цо динчу Ӏибадат цунах цхьа а маслахьат ца хуьлу. Цо дичу Ӏибадат цуьнан бӀаьрг ца боьлху, и сужуде ваханчун цуьнан там ца хуьлу. Амма АллахӀ Дела баккъала везаш хила болуш болчу деха, ша берриге синкъерам бу шуна и сужуде эгар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен цӀена лайшах дойла вай. ШолгӀа дакъа дуьйцур ду вай. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу хьадисангахь боху: «وإن العبد الكافر». Кхечу риваятангахь «الفاجر» аьлла дина къа деш хила волуш волниг. Кеста хила волуш волу лай, «إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة», дуьнен чуьра дӀакхаьччу хенахь, цуьнан са оьцу зама цуьнан тӀекхаьччу хенахь, эхарт дӀавоьдучу хенахь, и дӀакхелхачу замангахь, малайкаш охьадуьсур ду цуьнга. Малайкаш охьадуьсур ду, йистах девлла, муха малайкаш ду хӀокхунна догӀуш, хьовсийша, «غلاظ شداد», цхьа чӀогӀа шога долуш. Цхьа чӀогӀа шога долуш, шайга цхьа анди ницкъаш болуш, «سود الوجوه», элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн яхьаш Ӏаьржа йолуш. Шайн карахь цхьа чӀогӀа боьха хьажа йогӀуш хӀума а йолуш, жоьжахатен марчонан, жоьжахатен боьхачу кӀадинах кӀади долуш, и малайкаш схьадогӀур ду хьуна. Цуьнан бӀаьрг гуччу меттиге охьаховшур ду уьш. Уьш цига охьахевшинчул тӀаьхьа маликул-мовт тӀедогӀур ду цуьнан, цуьнан коьрте охьахуур ду иза. Цуьнан коьрте охьа а хиъна, эцу са оьцу малико эр ду хьуна: «أيتها النفس الخبيثة», хӀай боьха са. Ма доккха хӀума ду шена боьха са алийтар. Ма ирча хьал ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай эцу балхах. ХӀай боьха са, эцу маликул-мовто са хьаоьцучу хенахь, цуьнан коьрте охьа а хиъна эр ду-кх: «ХӀай боьха са, اخرجي إلى سخط من الله وغضب», хӀинца схьадала, аса хьайн чалх чуьра Делан оьгӀазлоне, Делан оьгӀазлоне арадала эр ду-кх. ТӀаккха боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дегӀа чохь даьржар ду иза, цуьнан са массо а дегӀа, массо а меттигера схьаозор ду цо. Бусалба стаг са долча муха элира? АллахӀ Дала бакъ бусалба нахах дойла вай. Ахь иза чохь хи дош йолу, ма тӀаьххьара охьаболуш хила болуш болу тӀадам санна, аьхна охьадерира эр ду элира вай, иштта охьадоккхур ду цуьнан са аьлла. ХӀокхуьнан са муха хьадоккхуш ду хьовсийша, вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цхьа къохьцалгаш долуша, тӀаргӀа тӀегулбеш хила йолуш йолу, тӀаккха и муха эр дара хаьа суна, цхьа къохьцалгаш долуш, и тӀаргӀа тӀегулбеш цхьа гӀаж хуьлу, эцу гӀажо, эцу юккъе Ӏоьттича, эцу тӀаргӀа бош йолчу хӀуманна юкъа Ӏоьттича, цо шен бахаш санна чӀор этӀош, цуьнан са хьан муха боккхур бара цо и тӀаргӀа? Эцу кеппара, эцу кафир волуш волчу хӀо стеган са хьаоьцучу хенахь, иштта эцу хӀуманна царна, тӀаккха цуьнан мел долуш долу пхерчий буха догӀуш, цуьнан дилха буха догӀуш, массо а меттигехь и лазош, эццул цхьа къиза, гуттар а чӀогӀа и Ӏовжош, къиза доккхур ду цуьнан са боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И дӀакхелхачу замангахь, فيلعنه كل ملك بين السماء والأرض, стигланашкахь, лаьттанашкахь мел долуш долу малайкато неӀалт эр ду цунна. وتغلق أبواب السماء, стигалан неӀарш дӀакъовлур ю цунна, хьалххе дуьйна. ТӀаккха эцу са оьцу малико хьаоьцур ду иза, чалх чуьра иштта къиза хьадоккхур ду иза, иза хьадаьккхинчул тӀаьхьа, бӀаьрганегӀар туху замангахь карахь ца дуьтуш, эцу жоьжахатин чу хьаеана хила йолуш йолу боьха хьажа йолуш хила йолуш йолу хӀума тоьхна, и чо хьадеана хила долуш боьха, тӀаккха кӀадинах долуш долу и марчо тӀехьарчийна а кечдийр ду иза. Юха муха хир ду боху иза, хьажахь вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта и кечдинчу хенахь, كأنتن ريح جيفة وجدت على وجه الأرض, латта тӀехь уггар боьха хьажа йолуш хила йолуш йолу хӀума санна хила дӀахӀуттур ду иза. ХӀара кечвина ву, са хьаэцна а вана, и боьха хьажа йогӀу хӀума тоьхна, и боьха жоьжахатин хьадеана хила долуш кӀадинах кечвина хӀара. Уггар боьха хьажа йогӀучу кепара кечвина ву иза. Юха стигала хьалуьгур ву иза, эцу шен боьха хьажанца царна, эцу жоьжахатинах марчонах хьарчийна а волуш. فلا يمرون بها على ملأ من الملائكة. Цхьана малайкачийн тобанелла тӀехбевр ма бац хьуна уьш, эцу малайкаша аьлла а бен: «ما هذا الروح الخبيث؟» ХӀара боьха са хьенан ду те? ХӀара боьха са хьенан ду те аьлла а бен, оцу малайкаша тӀаккха, хьалдуьгуш долу малайкаша эр ду-кх, хьенех кӀант хьенех ву иза аьлла, цуьнан дуьнен чохь яккхуш йолу уггар сийсаза цӀераш санна, хьенех кӀант хьенех ву иза эр ду. ТӀаккха иштта хьалавигар ву иза, дуьненан стигала хьалавигар ву иза. Оцу малайкашна неӀалт бохуш, оцу малайкашна тӀехь шен боьхачу хьажанца новкъарло еш, хьалдуьгур ду и са, стигала хьаелла эр ду, فلا يفتح له. Стигала хьайоьллур ма яц цунна. И са, и стигала хьалаеллина хьалдуьгуьйтур дац цо. ТӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан чуьра хӀара аят дийшира: لا تفتح لهم أبواب السماء, стигалан неӀарш хьайоьллур ма яц царна. ولا يدخلون الجنة, я ялсаманен чу а гӀур ма бац уьш, حتى يلج الجمل في سم الخياط, меха Ӏуьрг эмкал чу яллалц уьш ялсаманен чу а гӀур ма бац аьлла. Меха Ӏуьрг цкъа а эмкал ер юй, цу дехьа ер ю иза. Цкъа а ялсамане чу гӀур бац уьш бохург ду и сийлахьчу АллахӀ Дела. فيقول الله عز وجل, тӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала маьхьтор бу-кх, тӀаккха шен дакъаза, шен лай, дакъаза вели шен лай аьлла. Цуьнан тептар дакъаза бевлла хила болуш болчеран оцу латта буха охьадига аьлла, цуьнан тептар охьа а дигна, цуьнан са юханехьа латта тӀе охьадалочу хенахь, и муха далор ду хьовсийша. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: فتطرح روحه طرحا, цуьнан са оцу лакхара дуьйна дӀа оцу малайкаша кхоьссина лаьттах охьадоуьйтур ду боху. Ма боккха бохк бу иза, хӀай бусалба вежарий, ма боккха бохк бу иза. فتعاد روحه في جسده, ткъа чалх догахь цхьана наха дӀа а йоьллина, цуьнан каш чохь лаьтташ ма ю. Юха и са дала а дина, оцу каш чу хьа а далийна, оцу дегӀа чу дуьгур ду цуьнан. ويأتيه ملكان, шиъ малик догӀур ду цуьнга. Оцу шина малико а охьа а хаийна эр ду: من ربك, хьан Дела мила ву аьлла. Мила вара хьан дуьнен чохь волчу хьан Дела аьлла хаьттича, оцо эр ду аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: хӀа, хӀа, эр ду боху цо, воьхна. Воьхна ша хӀун ала деза со уьш, Ӏадийна хир ву иза, لا أدري, шена-м ца хаьа шен Дела мила ву, эр ду боху цо. Аллаху акбар, АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай иза балхах. Шена ца хаьа шен Дела мила ву аьлла. Оцу шина малико эр ду тӀаккха, хьан дин муьлхарг ду аьлча, юха эр ду цо: хӀа, ца хаьа шена шен дин хӀун ду аьлла. Юха эр ду оцу шина малико, шуьга ваийтина хила волуш волу и къонах мила вара аьлла, элча вуьйцу цара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха эр ду: хӀа, хӀа, бохуш Ӏадийна хир ву иза, لا أدري, шена ца хаьа и мила ву аьлла. Стигалара маьхьтор бу тӀаккха: أن كذب عبدي аьлла. أن كذب аьлла, عبدي эр дацара цуьнан. Харцле иза, жоьпехь ца нисвелла иза аьлла. فأفرشوا له بابا إلى النار. ТӀаккха жоьжахатенна ялсаманен чу гӀур волуш волу, декъала хила волуш волчун хьал муха дара, каш чохь волчу хенахь, и жоьпехь нисвеллачу хенахь, цуьнан ялсаманен чу цхьа кор а даьккхина, цу чуьра хаза хьажа чу а йогӀуш, и ялсамане шен гагуш хир ву иза элира-кх вай. Амма хӀокхуьнан хьал муха хир ду? ХӀокхуьнан жоьжахатенна неӀ йоккхур ю шен каш чуьра дӀа, эцу чуьра йовхо а, эцу чуьра къизалла а ша ерриге хьагур ю цуьнан. ويضيق عليه قبره, тӀаккха юха и каш тӀетӀавдур ду цуьнан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу каш Ӏазабах Ӏалашдойла вай. И каш тӀетӀавдур ду цуьнан, حتى تختلف فيه أضلاعه, и дукха тӀетӀавдина, и пӀенданаш иштта чучча гӀур ду аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул чӀогӀа оцу кашо тӀетӀавдур ма ву иза аьлла. ويأتيه رجل قبيح الوجه, тӀаккха цхьа ирча юьхь йолуш, цхьа ирча чам боцу юьхь йолуш, قبيح الثياب, цхьа ирча бедарш тӀеюьхна волуш, منتن الريح, чӀогӀа боьха хьажа йогӀуш волуш, цхьа стаг тӀевогӀур ву цунна тӀаккха оцу каш чу. ХӀокхо эр ду тӀаккха, оцо эр ду цуьнга: أبشر بالذي يسوءك, хӀинца хьайна мел ца дезаш хила долуш долу хӀуманна санна кхаъ бу-кх хьуна аьлла. هذا يومك الذي كنت توعد, хьо тӀе ца верзахь хьуна хин ду баьхна хила долуш долу де ду хьуна хӀара. Вукхо эр ду тӀаккха: юьхь-м вочу хӀуманца вогӀучун юьхь ма ю хьан. Боьха хьажа йогӀуш, боьха бедарш йоьхна ма ву иза, боьха юьхь-сибат долуш ма ву иза. Ва, мила ву хьо аьлла хоттур ду цо. Вукхо эр ду-кх: أنا عملك الخبيث. Ахь дуьнен чохь дина хила долуш долу боьха хӀумаш ду ша. Ахь дуьнен чохь лелийна хила ю ша, ерриге боьха хила ю ша. Хьан боьха белхаш ду ша дуьнен чохь ахь лелийна. Ахь дуьнен чохь летийна боьха къинош ду ша, эр ду-кх. ТӀаккха и меттехь мохь бер бу эца велла хила волчу, эца дакъаза ваьлла хила волуш волчунна, цо мохь беттар бу хьуна: رب لا تقم الساعة, я АллахӀ Дела, къематде ма хӀоттадахьара ахь бохуша, мохь хьоькхур ма бу цо оцу каш чохь аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза элчанна санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийца ма-деззара вайна дийца хаахьара ма, кхин боккха чулацам бара цуьнан, вай ницкъ кхочу барамехь хьахий вай и хьадис. Амма вай кхера дезаш хьал ду шуна, бусалба вежарий. Вай кхера дезаш хьал ду шуна, эцу шина хьолах цхьа хьал вайна ган дезаш ду шуна. Нагахь санна тахана вай АллахӀана тӀедерзахь, Къуръан, суннат вай Ӏамадахь, вай дин вай Ӏамадахь, Дела мила ву вай хьовсахь, вай дин баххаш хӀун бу хьовсахь, иймане баххаш хӀун бу хьовсахь, вай дин довза а девзина, вай АллахӀана хьалха хьеста а луш, нагахь санна вай, вайна Дала делла хила долуш долу хӀокху дуьненан кӀезиг денош, кӀезиг буьйсанаш вай а АллахӀана Ӏибадат деш, АллахӀана муьтӀахь долуш чекхйоккхий. ВаллахӀи, АллахӀ Дала ийман чохь кхалха а дийр ма ду вай. КӀеда-марзаллица, лаздан кхоьру синош оьцур ма ду вай. АллахӀ Дала оцу хьадисангахь ма-аллара, стигала хьалдигчу хенахь декъал а дина, юханехь оцу ялсаманен чу, юханехь оцу кашнаш чу а даьхкина, вайна хин йолуш йолу ялсамане а гуш, цу чуьра хаза хьаж хьан чу а етталуш, цу чуьра хаза нур хьан чу а детталуш, къематде даллалц цхьа а сингаттам, гӀайгӀа а, бала а боцуш, цхьа а Ӏазап а доцуш, оцу каш чохь къематде даллалц. Къематде хӀоттадехьа, я АллахӀ, Дела бохуш, и къематдене шовкъе хилла, и къематде хӀотта а хӀоьттина, оцу ялсамане дӀадаха лаьаш, оцу иштта хьолехь, оцу каш чохь вай дехар ду шуна, вай дина хила долуш долу Ӏибадат, гуттар хаза суьртахь а долуш, гуттар хаза хьаж йохуш долуш, дика накъост хилла цуьнан самукъадоккхуш, вай Ӏибадат, иза цуьнан уллехь хир долуш ду шуна оцу каш чохь. Амма вай дакъаза довлахь, вай Делан дезонаш хедадахь, вай дегӀан лаамаш хьалха а баьхна, хӀумма хин доцуш хила долуш долу хӀума хьалха а даьккхина, нагахь санна вай лелахь, нагахь санна хӀара дуьне, даиман а хӀокху дуьнен чохь хир долуш санна, хӀара дуьне вай къийса дуьйлалахь, дуьне къийсинчул тӀаьхьа цхьа а шеко йоцуш, эхарт хьуна дицлур долуш ду хьуна, хӀунда аьлча цхьана адаманна ший цхьаьний дӀадахьалуш доцу дела, дуьне, эхарт цхьаьний ца лахло. Дуьнен чохь эхарт лаха дезаш ду. АллахӀ Дала хьайна билла хила болуш болу ницкъ царний эхартан кечам бан безаш бу хьекъал долуш волу стага. Нагахь санна Делан дозанаш вай хединчул тӀаьхьа, Къуръан ахькамаш вай Ӏаддитахь, Къуръан вай букъа тӀехь дӀатасахь, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хин долуш долу весеташ, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьехна хила долуш долу, вайна дитина хила долуш долу, хаза хин долуш долу гӀиллакхаш вай Ӏадда а дитина, вай цхьа кхечу хӀуманна тӀаьхьа а даьзна, иблисан некъа вай дӀадоьлхий, валлахӀи, АллахӀ Дала вайна хӀара хьал гойтур долуш ма ду, нагахь санна вай оцу хӀуманах кхера ца кхерахь. Цундела вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хьадис дӀадолалучу хенахь элира-кх, и стаг дӀаволчу хенахь, эцце дӀадоладелла къамел ма дара хӀара вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И стаг дӀаволчу хенахь, оцу кашан йистехь лаьтташ, цуьнан лахьта даккхалц Ӏачу замангахь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха элира вайга? Муха весет дира вайга? Цо элира шуна кхузза: «Каш Ӏазабах шаьш Ӏалашде бохуш Деле дехалаш», аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу каш Ӏазабах Ӏалашдойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш дахар лойла вайна. Къуръано а, суннато ма боху а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх, бусалба вежарий, вай сагатдан дезаш и, вай само ян езаш и, боккха чулацам болуша, Делан Элчан къамел дара вай хьахийнарг, сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала а ша везар лойла вайна, шен элча везар лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.